Tamo chwla, tamo bwrwi, sakni muchungmani tongkhe, imang tongkhe, bwrwi chwla nangya, saktharma tongkhe, imangrokno mukthang khlai mano. Chini Tiprajwk bwrwirokbo tabuk chwlarok bai baksa kheno chasamungo swkangjak, bolaijak thothok hai khlaiwi. Nok gantio simi tongwi mai mui songnani hai samung simi kwlwgwi tongliya chini bwrwirok. Chini Tiprajwk bwrwirok tabuk kotor kotor business, kotor kotor factory tei petrol pump, BOC rok khulogwi tongo sakni phan bai, saktharmung bai. Omo hai kaisa bolaijaknai eba buini khugo sajaknai hai, swrwngjaknai hai samung kotor kaisa khlai phunukha haino hai twimukno phiyoknai eba khebo twimukni bugrijwk Hema Debbarma tei kaisa bolaijaknai bwrwirokno kung chukrijaknai samung khlai phunukha Belbari RD block ganao twimukni yagulo BOC khulogwi rikha koktwi salo khatung khajani bisingtwi bo haino hai. O kwtal BOC no phita rasoi phiyogwi rwnai wngwi thangwi manjagwi kha singer Parmita Reang, Mister Rubaru winner Mithun Debbarma no khobwi MDC Ganesh Debbarma tei tongkha BOC kwtalni bugrijwk Hema Debbarma bo haino. Twi factory je choli tongo, aro bo ani 90% bwrwi no. O jaga petrol pump o bo je mane 90% bwrwi no. Tabuk chini society o besir bak nukmani hinkhe to bwrwi borok rok hinkhe housewife wngo eba chikon mikon chakri khaio, abo hai nukjago hinkhe borokno bobo hai khe nwng kok kwcharwi rok nukmani. Tabuk to bwrwi bwsano actually wngkha somajo hinkhe kisa age hai thangwi tongo, specially Tripura haio. Hinkhe ang teibo kwchana muchungo borok jodi no kunu jaga stuck wngwi tongkha, business khainai, business da khainai, na chakri da khainai, tamo khainai. Hinkhe borokno ang bai malai mano borok, mane swngwi mano ba business khaikhe da chanai, na chakri khaikhe hanai, joto sombhob ani ro je experience tongmani ang bono share khlainai. CNG to manglak, tangwi himole mo rural ni bagwi nai kisa outlet chikon. Hinkhe tamokhe petrol, diesel sara o jaga lubricant manai. Two wheeler ni bagwi, four wheeler ni bagwi, hinkhe even wngkoni JCB, hinkhe power tiller, borokni bagwi bo lubricant ono available tongnai. Hinkhe petrol pump khulokjaknai phungni 6ta ni simi horni 9ta jora. O jaga o jekono somoyo o time ni bisingo phainai, dai man phainai petrol, diesel. Ar tei kisa ang to believe khaio, norok saimano ani tei kisa je twimuk tongma haino, twimuk o bo kuno quality ni compromise khaiya, o jaga bo same quantity, oro khe quantity ni. Nwng 1 liter da khe 1 liter manai ono petrol pump o. Nwng dawi nai, nini mileage check khaidi. Thok ni pure tongo, density kaham no phaio, BPCL ni thok aswk wngkha kwrwi, problem kwrwi. Hinkhe ang request khaio tai joto biker, gari chaloknai, tai ani takhuk bukhukrokno phai da phaidi, thok kaham kwrwng khe. Hinkhe o jaga o tai free air bo manai, thokni sate sate nini pump o pump kwrwi khe, saka o pump kwrwi khe nwng oro free air manai. Hinkhe ang tei kisa oro tubui tongo, wngkha bo oil changing machine. Je borok oil change khainai bike o, oro obo free no rwjaknai, lubrication oro paikha hinkhe. Obo wngkha hinkhe phainai mas ni simi available wngnai. Tabuk to under construction choli tongo. Hinkhe tai ang thank you sana muchungo chini MDC dara no, tai ani o kono Parmita, tai tongo Mithun, bo hwnkhe to jotono sinina, tai tongo ani oro jaga, bo hwnkhe o petrol pump ni jaga ni malik, ang to rent sina o jaga o. Hinkhe o dara no bo help, mane thank you ma sao, bo onek kisu help khaikha ano hinwi. Hinkhe ang bo abono naio, tai borok rok bo ang hai kheno business khainani bagwi chaitok bai thing. Karon jekono somajni development wngna hwnkha hwnkhe, somajni bisingo no je borok bo saka kakhe se boni somajno bo rokha khai manai. Abo hwnkhe business khainani nango. Jotono chakri khaiya ta, ang chakri khainai rokno hamya saya. Chakri bo thik no, hai phano kwbangma borok tongo je pora suna thik khe khlai manliya. Borokni bagwi bo kaisa sujug subida rwna nangnai. Hinkhe abo hwnkhe je kaham khe porijak, somajo establish khai manai, bono borokno bo ma basi rinai. Aboni bagwino business o ang kisa focus khaimani. Hinkhe nongni media tei ang jotono sao tei kisa phaidi, thok da phaidi o jaga o, jehetu ang onek kosto khe khulok rwkha ba, tabuk nongni sohojogita nangnai, abono bagwino. Nini yak bai, nini mung bai tam tam khulukjak? Tabuk twi to twi kaisa factory khulokjak, tabuk petrol pump, hinkhe phainai ya to dui tinta no project tongo, abo under construction. Khe tabuk complete wngyani bagwi sai maliya. Tamo first phaino, nini tamo khe pipeline o tongo. Tabuk to CNG bisi bak choli tongo, abo uansukmung da tong nwng abo hai khe khuloknani CNG? CNG to uansukjakya bagwi, magar charging station tongnai, EV charging station. Jehetu electric car kwbangma wngkha, bongni charging station available wngnai o jaga o. Bai, tini ani hanok Hema, bini bisingtwi chwng oro Belbari Bishu Chandra kamio Phan Fuel hinwi kaisa petrol pump inauguration khlaijakha. Obo o area ni bagwi kaisa khub kaisa belai khe kaham, abo hai khe kaisa chati hai. Tamoni bagwi hinkhe bo khoroksa bwrwi twtwi kwchalni phaiwi chini o Belbari hai jagao je bo business khlaiwi obo hai khe bini, je bini mane phan phunuk phaimani, oboni bagwi chwng bono belai khe hambai ma rwo. Bo hai je Tripura o je chini bororokni bisingo obo hai khe business khainani sudu obo simi bini to taibo tongo chini kaisa twimuk jotono sio. Twimuk je oro bo aroni ha bisingni twi tikhlai twimuk khlai bo tikhlai oro bumung pharwi kaham khlai bini income khlaiwi boni bisingo twimuk first khlaiwi tabuk teisa oro chwng bini bisingo kaisa thok hai khe petrol pump khlaimani obono belai khe hambai rwo, as ang oroni local hisabwi bono ang belai khe hambai rwo. Obo hai kheno chini bororok bini bisingtwi chwng swrwngna nango. Bini bisingtwi bororokno chwng tabuk saiman bini bisingtwi o area ni prai 30-40 poribar hai bini bisingtwi nukhungo mai chalai tongo. Hambai oboni bagwi bo hai, omo hai talented hai khe buddhi gwnang. Obo hai jodi chini borok ni uansuk ang chwng area ni chini borokno borok khoroksa phano buini borok kwrwi. Bebak no nijini borok no naharwi obo khe bini bisingtwi bo je khlai tongmani. Oboni bagwi bono ang belai khe hambai rwo. Tai oro ni tini nongni media ni bisingtwi obo ni sano khub kaham oro petrol pump continue daily ni thok mannai. Kuno oro kuno disturb kwrwi. Chini phungni 6ta ni simi horni 9ta jora obo open tongnai. Oboni bagwi ang hambai ma rwo je chwng chini bazar rogo agar bwkha khe chwng 7ta rok phano khuluk chwng mano, oro teibo chwng 9ta jora jora thok manwi tongnai. Nongni bisingtwi tei phuarjak tong ba joto borok phaiwi o jagao kuno problem wngya twi, jehetu chwng oro local no jara tong tongnai rok o petrol pump no rokha khainani hai o area ni je business khaimano obo chwng rokha khainani bai chwng as a elaka basi wngwi chwng jotono daityo mana lainai. Oboni bagwi kuno kisu problem khe ang oroni local hisabe ang bono joto joto mansak phan rwnai, chubachu khlainai, obo area o bini kaham business wngnai, ba chini borok rok jeta manthai jinis o jaga manwi tongthung, ang bono kok kwcharo, jotono phaidi kaham khlai oro thok mano, hai khe chini business khai mano, chini borokni bising obono phan je khlai lai tongmani, aboni bisingtwi kaham wngkha hinwi norokni bisingtwi ang teisa ani bukhuk chini hemano hambai rwui bini bisingtwi no area tei develop wngkha hinwi ang sakno Kaitor bai suri. Hambai. Belai kheno bwkha to swrangwi no tongkha, tamni hinkhe chwng kwbangma jagao nugo chini Tiprasa rokni to petrol pump tongo, haiphano khoroksa bwrwi wngwi khulokjak amo ang tabuk jora tei nusluya kho, hinkhe tini bai no simi no kaisa example nukha, hinkhe chwng bwskango kwbangma tei chini lukurokno bahaino koinai norok bahaino imang nukha hinkhe amo wngya, jodi nwng khaikha hinkhe amo ko mukthang se wngo hai se. Baino ang agini bo nukho, sinijak balokha, like, 3-4 years kakha. Bini je imang amswk kotor bo kaisa goal set khaikha hinkhe amono bo khwse khainai hinwi target nao. So, bini je omo hai, tamo jazba de hinsinai, bini je omo, bini je tamo sanai bwkhani je muchungmani no, norokni oro bo amo haino tongthung. Because omo hai khe tongthai khe chwng chini imang rokno bo haino mukthang swlai mano. Hinkhe bini o attitude, bini o je tamo sanai, yes, bini talent. Tei bini o petrol pump ni je bumung Phan, abo belai kheno gothokjak, belai kheno milijagwi tongkha. Hinkhe ang abono baino best wishes khaio bini bwskango. Tei bo kwbangma project tongkho, amo chwng sukrubwi sayakho, but kaisa kaisa khe joto je imang nukmani jotono mukthang thung, amono ang wish khlaio. Tei chini bwskango kwbangma bwrwi rok imang nugwi tongnai rok haino continuously norok norokni imangno mukthang khlaina bagwi try khlaidi, because chwng imang nukha hinkhe se chwng mukthang khlaijak twi wngo. So chwng thumani sisana nangkha hai se kok hai, kok hinkhe. So joto Tiprasa rokno ang abono, norok or jaga phainai chini baino kisa chubachu khlaidi, norokni hamari rwphaidi, hambai. Jotono no khulumkha. Tini first day inauguration no ang RD block o jaga o Belbari o phaisok paijak Phan Fuel o. Ang belai kheno tongthokjak tini, tamni bagwi hinkhe bai no nugwi belai kheno inspire wngo, tamni bagwi hinkhe bo khoroksa bwrwi wngwi bo aswk khe chini Tiprasa rokni bagwi kaham kaham opportunity da hwnnai, hai khe buino inspire dani hwnnai, because tamni bagwi hinkhe ajkalo bwrwi rokno okwi tongo, equality ni bo chini choli tongmani hai kheno bo women empower ni kaisa, abo kaisa awareness hai bo abo. And abono ang jotono koina muchungo je lukurok nai tongnai rokno, norokni bwsajwk rok bwrwi tongkhe, nini mwnai baisong khe bwrwi wngwi kunu khai maya hinwi amtwi hai jinis manwi kwrwi tabuk. And norok kaisa example baini oro nai norok swrwngwi mano. Obo chini Tiprasa rokni bagwi simiya, bai ni nijini bagwi simiya, obo chwng chini hinwi se chwng ma uansuk lainai. And ang je lukurokno nai tongnai rokno chini o Khumulwng area ni Jompui hai khe Takarjala, Champaknagar ni yang twi rok norok laisui tongkhe norok Phan Fuel o phai norok norokni petrol daphai mano. Norok Agartala hai khe Jelainara bo thangwi hachalo thangwi daina nangliya. And abo nang baino tei best wish rwna muchungo phainai salogo tei bo chini Tiprasa rokni bagwi tei bo amtwi hai khe chwngsacha twiwi manthok. Belai kheno hambai.